ማር ልጄ ወገንዘም አይደለኛ አጥልኝም ከጄ። እንደምን አላችሁ ተማሪዎች? ይህ ከዋሻራ አካዳሚ ተዘጋጅቶ የሚተላለፍላችሁ የ11 ያክፍል ኬሚስትሪ ትምህርት ነው። ዛሬ ዩኒት 1 ሌሰን 8 ላይ ምናየው ባለፈው ካቆም ነው። ኦብጀክቲቭም ተመሳሳይ ነው። ሰፋ ስለሚል ቦር አቶሚክ ሞዴል ፎር ሃይድሮጅን አተም ካሳምፕሽኑ ላይ በመነሳት ነው። ስለዚህ ዳይሬክትሊ እዚህ ጋር ወደ ኢኩዌሽን ከመንገባ አሳምፕሽኑ ምን ምን ይል ነበር? ወደ 6 አሳምፕሽኖችን አይተናል። አንደኛው አሳምፕሽን ኤሌክትሮን ሃይድሮጅን አተም ላይ ያለች ትራቨል ብታደርገው ኒውክሊየስ ላይ በሰርኩላር ኦርቢት ነው የሚለው ነው። ሁለተኛው ኢነርጂ ኦፍ ኤሌክትሮን አተም ኢዝ ፕሮፖርሽናል ቱ ኢትስ ዲስታንስ ፍሮም ዘ ኒውክሊየስ ነው። ሶስተኛው አሳምፕሽናችን ያየነው ኦንሊ ሊሚትድ ነምበር ፎር ኦርቢት ዊዝ ሰርቴን ኢነርጂ አር አሎድ ዛት ሚንስ ኢነርጂ of orbiting electron is quantized mil no. አራተኛው assumptionachin only orbits which are allowed are those for which angular momentum of the electron is in integral multiple of h Planck's constant divided by 2 pi mil no. አምስተኛው assumptionachin የሆነ ኦርቢትን ይዛ ምትንቀሳቀሷ ኤሌክትሮን ኦርቢቲንግ ኤሌክትሮን ናይዘር ኢሚት ኖር አብዞርቭ ኢነርጂ ካረገች ስቴብልስ አት ዛት ኢነርጂ ሌቨል ወይም ኦርቢት ላይ ትንቀሳቀሳለች ሰላም አግኝታ ነው የሚለው። ነገር ግን ስድስተኛውና መጨረሻው ምንድን ነው የሚለው? ያቺ ኦርቢት ምታደርገው ኤሌክትሮን ስቴብል ኢነርጂ ሌቨል ላይ ሆነ ሮቴት ኦርቢት ምታደርገው ኢነርጂን ካገኘች ኤግዛይትድ ስቴት ትወጣለች። ኢነርጂን ካጣች ኤግዛይትድ ስቴት ላይ ስቴብል ሆና ትቀመጥም ወደ ግራውንድ ስቴት ትወርዳለች ነው የሚለው። ይሄ እንዳለ ሆኖ ነው ለዛሬው ሶስተኛው ኦብጀክቲቫችን አድርገን ያየነው ዛት ኢዝ ኦርቢቲንግ ኤሌክትሮን ኢነርጂዋን ኤሌክትሮን ኢነርጂ ዛት ኢዝ ራዲየሷን እና ቬሎሲቲዋን ካልኩሌት እንዴት አድርገን እንችላለን ካልኩሌት እናደርጋለን የሚለውን አለማን ምናየው ማለት ነው። እነዚህ ስድስቱ አሳምፕሽኖችን በመያዝ ነው ሶስተኛ ኤማችን ኦብጀክቲቫችን አድርገን አዝ ኢንድ ኦፍ lesson you must be able to calculate bilan energy velocity na radius of orbiting electron on yayenaw malat no. then consider hydrogen atom with an electron having constant speed v yallo min mitarrgo electron no hydrogen atom orbit mitarrgo electron no circulating nucleus in an orbit of radius r yallatnat. then the total energy of that electron is the sum of energy of what potential energy na kinetic energy no. selezi energy of that orbiting electron is equals to potential energy due to its position plus kinetic energy due to its moment. selezi yezich electron wa kinetic energy half of ndemnawga physics lay mv square no plus yezach orbit mitarrgo potential energy e square divided by r no r no. አሁን እነዚህ ሁለቶቹም ኢነርጂዎች ለኦርቢት ምታርገው ኤሌክትሮን ስቴብል ኢነርጂ ሌቨል ላይ ሆና በኮንስታንት ራዲየስ እንድትንቀሳቀስ ሴንተርፒታል ፎርስ እና ሴንተርፒታል ፎርስ ወይም አትራክቲንግ ዘ ኤሌክትሮን ቱ ዘ ኒውክሊየስ ምንለው ይሄ ሴንተርፒታል ፎርስ ኤሌክትሮኑን ኦርቢት ምታርገውን ለምሳሌ እዚህ ጋር ኒውክሊየስ አለ እቺ ኦርቢት ምታርገው ኤሌክትሮን አለች እዚህ ጋር ኦርቢት ትታርግ ወደዚህ የሚስብ ፎርስ ነው ይሄ ሴንተርፒታል ፎርስ ምንለው። ስለዚህ ያ ፎርስ እና ሴንተርፊጋል ፎርስ ሴንተርፊጋል ፎርስ ፑሊንግ ኤሌክትሮንስ እዚህ ጋር ያለችውን ኤሌክትሮን ወዴት ፑል የሚያደርግ ነው አዌይ ፍሮም ዘ ኒውክሊየስ ከዚኑ ክላስ እንዳትሳብ ሚጋፋ ፎርስ ነው ዛት ኢስ ኬኔቲክ ኢነርጂ ያልነው ነው ወደዚህ የሚስበው ፖቴንሻል ኢነርጂ ያልነው። ስለዚህ ሁለቱም ኢነርጂዎች ምንድናቸው? እኩል ናቸው። ለምን ነው ኤሌክትሮን ከሆነ ኮንስታንት ኦርቢት ላይ ሳርኩሌት ለምታደርገው ኤሌክትሮን ዛት እነዚህ ሁለቱም ኢነርጂዎች ፑሽንግ እና ፑሊንግ ኢነርጂዎች እኩል ናቸው ለዚህ ሳርኩሌት ለምታደርገው ኤሌክትሮን። ዞሮ ዞሮ ግን ሁለቱም ኢነርጂዎች ቶታል ኢነርጂ ሳም ኦፍ ዚስ ቱ ኢነርጂስ ነው። ዛን ቦር ኢንትሮዲውስድ አን አዲሽናል ሪኳየርመንት ዛት አንጉላር ሞመንት ምንለው ማስ አለ ሌላ ቬሎሲቲ አለ ሙቪንግ ኤሌክትሮን ነው ማስ ማለት ራዲየስ ማለት of the electron can take only certain permitted values which is
an integral multiple of n times h over 2 pi miyono multiple ni wasdal. This requirement is called quantum condition ibalal he requirement maltno. Selezi la velocity kazi tenesten calculate nadark mv mvr angular momentum gallo is equals to n multiple of integral multiple of mendinalna h over 2 pi alna 2 pi alna. Then kazi bamenasat v n calculate nadark ziga v is equals to over mr mr maltno nh over 2 pi nazi quantity och allu ka velocity si qar imettu mass times radius selezi holetum force och that is centrifugal na centripetal force pull away mi adrguna push mi adrgu force och electron on nucleus la orbit mitar kahona energy level la wede nucleus ndat savna ndat gafa mi adrgu force och kul nacho blenal that is potential energy for rotating electron is equals to m v square over r ብለናል እነዚህ ሁለቱ ፎርሶች ሴንትሪፒታልና ሴንትሪፉጋል ፎርስን እኩል ብለናል ስላይድ 1 ላይ ስለዚህ እነዚህ ሴንትሪፒታልና ሴንትሪፉጋል ፎርሶች እኩል ከሆኑ ለራዲየስ ከዚህ ካልኩሌት ስናደርግ ራዲየስን እዚህ ጋር ሳብስቲቲዩት ስናደርግ ራዲየስን ካልኩሌት አድርገን ዘን ራዲየስ ኢዝ ኢኳልስ ቱ n ስኩዌር እዚህ ጋር ራዲየስን ፈልጉና ዛት ኢዝ ምንድነው የሚሆነው ራዲየስ ኢዝ ኢኳልስ ቱ radius is equal to አንደኛው ተጣፋና this እቺኛው radius አንዶ radius በዚህ square root ተጣፋለች ዛን አንዶ radius እቺ ትቀራለች criss cross እናደርግ እቺ የቀራችው radius e square over እዚህ ጋር r times mv square ነው የሚሆነው r ነው የምንፈልጋት mv square over ትሆናለች ዘን እዚህ ጋር radius እዚህኛውን value እዚህኛውን value substitute አድርገን እቺን radiusን ስንፈልጋት radius is equal to n square h square over n square h square over 4 pi me square ይሆናል that is ነዚ አሁን እቺኛው አስተካር constant value ነው ያላቸው radius is equal to n square into h planck's constant constant not over 4 times pi constant not mass እነዚ ቫልዩዎች constant ናቸው then ይሄኛውን value ስን calculate ስናደርግ we get 0.053 ይሆናል 53 ምን ዩኒቷ አንጋስትራም ትሆናለች that is ምን ማለት እንችላለን ኤኖት ማለት እንችላለን ይሆን ሲምቦልን ሲምቦላይዝ ማድረግ እንችላለን radius is equal to this እቺኛዋ ኤኖት ብንላት ምን ቀርቶናል ማለት ነው እቺኛዋ ቫሪያብል የምታደርገው ፋክተር አለችን n square times ኤኖት this is equal to 0.53 ብያቸዋለሁ ነምበሩ ይቀድማል 53 times n square ይሆናል ማለት ነው radius then you can calculate radius as this እንደዚህ አድርጋችሁ ኦብጀክቲቭ ላይ አስቀምጠናውን አንዱ radiusን በዚህ calculate ማድረግ እንችላለን velocity በዚህም calculate ማድረግ እንችላለን በሚቀጥለው we can use opportunity መጨረሻ ላይ ደግሞ ያው እንግዲህ energy እንዴት እንደምንፈልግ bohr assumption ላይ በመነሳት አሳይቶናል orbit ለምታርገውም ሆነ ከአንድ state ወደ ሌላ state ለምትሻገረው electron energyን በማግኘት ምንድን ነው ያደረገው bohr showed that the energy that an electron in hydrogen atom can occupy are given by energy of n's energy level orbit ለምታርገው electron is equals to minus rh rh ማለት ringberg's constant energy constant for the hydrogen atom not my over n square n እንግዲህ energy level ነው then ቺኛዋ እንዳልኳችሁ ሬድበርግስ ኮንስታንት ባላለች ቫልዩዋን ካየን ኔጋቲቭ 2.18 times 10 to the power of ኔጋቲቭ 18 ጁል ናት ቫሪም ታርገት ቺኛዋ ኢነርጂ ሚት ወይም አብዞርብ ስታርግ ኤን ቫልዩዋ ነው ዘን ይሄኛው ኔጋቲቭ ሚያሳየን ኢነርጂ ኦፍ ኤሌክትሮን ኢን አተም ፍሪ ኤሌክትሮን አተም ላይ ያለችው ምንም እንቅስቃሴ ማታርገው ኤሌክትሮን ይሄ በዚህ ካልኩሌት አድርገን ያመጣ ነው ምትንቀሳቀሷ የኤሌክትሮን ኢነርጂ ከማን ያንሳል ማለት ነው ፍሪሊ ካለች ኤሌክትሮን ያንሳል ማለት ነው which is electron that is infinitely far from the nucleus ያቺ ኤሌክትሮን ምንድነው ይሄ ኔጋቲቭ ሳይኑ ኮንቬንሽን ነው ወይም ስምምነት ነው ምን መሆኑን ነው የሚያሳየን ኢነርጂ ኦፍ ኤሌክትሮን ኢን አተም
is lower than energy of free electron. Energy of electron atom lalon sinai tam infinitely min lihon ichilal far from the nucleus lihon ichilal the energy of free electron given value zero no mi hono value zero no energy of free electron orbit betarregawa gin betam tinish value no minorat malatno yan lamasayet no inji negative value energy negative no lamalet adellem ለዚህ ይሄ ኤነርጂ n በጨመረች ቁጥር እየቀነሰ እየቀነሰ ይሄዳል ስለዚህ ፋር ያለ ኑክለሱ ሼሉ በጨመረ ቁጥር ዘን ያነሰ ይሄዳል ነገር ግን ኤነርጂ ኦፍ ኤሌክትሮን which is free electron of atom zero not then እሷ zero ይዛንኳ ተበልጣለች ሚላውን ለማሳየት ነው ይሄኛው ኔጋቲቭ ሳይን እየተጠቀመ ነው ማለት ነው እንጂ ኤነርጂው ቤዚካሊ ኔጋቲቭ የለም as the electron gets closer to the nucleus that is the nucleus closer mi hono n value sint si hono n minimum value 1 sit hono malatno then en becomes larger lemon en is equals to Rydberg's constant no blanal over 1 square no mi hono selezi tinishu na shell energy level 1 no then and bezi sikafel value minagenyo rasu no selezi ihi betam tilik no mi hono kezi yanese n selalello bezi sinakafel ነው ትልቅ የሚሆነው ከዚህ በላይ የሆኑት ግን 2 3 4 ነው የሆኑም ይሄዱት ስለዚህ በ2 3 4 5 ስኩዌራቸው ይሄን ስናካፈል ትንሽ ያለን ቫልዩም ይሆነው የሚሄደው ማለት ነው ስለዚህ EN ምን ይሆናል ማለት ነው ላርጀር ይሆናል ማለት ነው ኢን አብሶሉት ቫልዩ በት ሞር ኔጋቲቭ በጣም ኔጋቲቭ ነው ማለት ነው ስለዚህ ቁጥሩ በጨመረ ቁጥር ኔጋቲቪቲውም በዛ ይሄኛው በጨመረ ቁጥር ኔጋቲቪቲውም በዛው ነው ማለት ነው ዘ ሞስት ኔጋቲቭ ቫልዩ ኔጋቲቭ ለማለት ነው ዘን ኢዝ reached when n is equals to 1 ሲሆን most negative minoro which corresponds to the most stable energy state ስለዚህ ያ n most negative value የሆነው n 1 ስትሆን ያ energy ምንድነው ማለት ነው most stable energy state ነው ማለት ነው we call this energy state which is ground state ወይም ground level እንላለን ማለት ነው most negative value ያለው ground state ወይም ground level ብለን እንጠራዋለን the stability of hydrogen atom electron hydrogen atom electron diminishes for n 2 3 4 5 ያለ ይሄዳል each of this level is called excited state ወይ excited energy level ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው bohr model also quantitatively explains the line spectra of hydrogen atom ያው quantitatively በአማውንt line spectra of hydrogen atom ይሄ bohr model ይገልጽልናል ያው ኳንቲታቲቭሊ ስንል በአማውንት በመንለከው ማለት ነው he proposed that the absorption and emission in line spectra corresponds to the transfer of the electron from one orbit to another absorption and emission ማን ጋር ይገናኛል የኤሌክትሮኖች ኤሌክትሮን በማግኘትና በማጣት መዝለልና ማውራድ አለ ወዴት ነው ይዘሉ higher energy state ላይ ምን ሲያርጉ energy absorb ሲያርጉ ወዴት ነው የሚወርዱት ከexcited state ከhigher ወደ ground ምን ሲያርጉ energy emit ሲያርጉ ማለት ነው energy must be absorbed for the electron to move from absorb ካረጋ ወዴት ነው ሞም ያርጋው one orbit to another orbit having a bigger radius ስለዚህ ወደ ከፍተኛ energy level ነው አሁን ይሄኛው shell ነው ብንል እቺኛው energy first energy level ናት ብንል እቺኛው highest energy level ናት that is n final ብንል አሁን በኢነርጂያቸው ይሄኛው first energy level ነው second energy level ነው እዚህ ጭጋ energyን እቺ electron ብታገኝ ወዴት ነው የምትዘለው highest energy level ትዛላለች ያ highest energy levelው radius ምንድነው bigger ነው አሁን እቺን radius እና እቺን radius compare ስናደርግ bigger radius ያለው እዚህኛው ላይ n final ላይ ነው nf ላይ ነው ማለት ነው where as energy is emitted የሚሆነው when electron moves from the higher orbital energy level አሁን እቺኛው higher energy orbital ነው ያላት ለምን energy is equals to ምን ብለናል minus Rydberg's constant that is 2.18 times 10 to the power of minus 68 joule over n square ነው ስለዚህ n initial that is n ትንሽ ስትሆን ከፍተኛ energy level ሚኖራት ስለዚህ በዚህን ጊዜ በኢሚሽን ጊዜ energy ከፍተኛ energy level ካለው ወደ ዝቅተኛ energy level ትወርዳለች ማለት ነው ዝቅተኛ energy level ያላት n final ናት ማለት ነው n initial ግን ከፍተኛ energy level አላት እዚህ ወደ lower orbital energy level ወዳላት nf ትወርዳለች ማለት ነው nf
ትወጣለች። thus change in energy between final and initial energy state is energy final ነ initial energy state change change in energy እንላለን change in energy is equals to final ላይ ያላት ሲቀነስ initial ላይ ያላት ተብሎ ካልኩሌት እናደርጋለን። this is equals to energy and energy final መሆን initial ነው ሪንግበርግስ ኮንስታንት ነው ኮንስታንት ካለ ያለው that is minus Rydberg's constant for hydrogen atom over n final square minus n initial square nilalen this is equals to each new constant nat minus Rydberg's constant for hydrogen atom times ziga 1 over n final square minus n initial square ብለን ካልኩሌት እናደርጋለን። እቺኛዋ ኮንስታንት ናት እናውቃታለን። that is negative 18 times 10 the power of negative 18 joule እንደሆነች። እቺ negative ምንድነው የምታሳየው? moving እና stationary rest ላይ ያለችው ኤሌክትሮን ማን እንደምትበልጥ ለማሳየት ነው። moving electron rotate orbit የምታደርገው ኤሌክትሮን በጣም ትንሽ ናት ከማን ከኖርማል ኤሌክትሮን free ካለችው ኤሌክትሮን ጋር ሚላው ነው የሚያሳየው negative sign። ያው እንግዲህ እነዚህ nf እና ni ምንላቸው n final እና n initial ላይ ያሉ ኤሌክትሮኖችን ነው quantum number ላይ ያሉ ኤሌክትሮኖችን ነው principal quantum number ላይ ያሉ ኤሌክትሮኖችን ነው የሚያሳየን። ስለዚህ energyን ከበፊት ከplanck's quantum ላይ planck's equation ላይ energy is equals to change in energy is equals to ምን ብለን አይተናል? h times v ብለን አይተናታል። nu ይሄ ማለት this is equals to ይሄኛው ጋር እኩል ነው ካንቴክ negative 2.18 times 10 the power of negative 18 into 1 over n final square minus 1 over n initial square ብለን ካልኩሌት ማድረግ እንችላለን። ኢነርጂ እንደምናውቀው እዚህ ጋር በመንራዳው እንደምንራዳው n final ከ n initial ከበለጠ በዚህን ጊዜ change in energy ምን ይሆናል? change in energy is what is positive ይሆናል። energy positive ይሆናል። ይሄ ምንድነው የሚያሳየን? ሲስተሙ energy absorb ማድረግን ነው። system absorbed energyን አግኝቷል ማለት ነው። energy አግኝቷል የሚለውን የሚያሳየን። unless ግን n initial greater than n final ከሆነ change in energy ምን ይሆናል? እዚህ ጋር change አለ። change in energy negative ይሆናል። ይሄ ደግሞ ምንድነው የሚያሳየን? system is emission ነው የሚያሳየን። simply emission of energy ያሳያል ማለት ነው። emission of energy ያሳያል ማለት ነው። ሲበዛ ለእናንተም እንዳይሰላቻችሁ ነው። ስለዚህ ይሄኛው lesson 8 part 1 ይሆናል። ቀጣይ exercise 1.6 ን lesson 8 part 2 አድርገን እንሰራለን። example ከዛ ታገኛላችሁ። መጻፍ ላይ ያለው example የተሰራ ስለሆነ እናንተ ስሩ። ቀጣይ ያገናኘን። ሰላም ሁኑ። ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን አትርሱ። ለአስተማረን ሰው ግን ቀኑ ጨለማ ለማልጀ